cuánta sensualidad, por favor, por el amor de Cristian. ¿Sabes por qué, no? Sí, no. Está ahí. ¿Está ahí? Está ahí. Ah, yo sentía la sensualidad, pero no tenía fe. de ¿Te pensaste que era ahí. tuya? Sí, por un momento. No tenemos Me la chances. creí. No, acá no tenemos chances. Es Alejo Balducci que está del otro lado. Alejo querido, Sí. por favor. Acá estoy en mi casa de verano, un poco decorada, Ay, a ver. como verán, con calabazas, haciendo alusión a Halloween. All Hallows Y Eve. un poco... ¿Cómo? All Hallows Eve. All Hallows Eve. Exactamente. Y hoy quería contarles acerca de... Ustedes sabrán que no he tenido éxito entre mis muchos trabajos en cambiar el marketing de Halloween. No puedo verte. No puedo seguir. Mirá lo que es esa casa de verano, es hermosa. Es hermosa, es hermosa. Lo que pasa es que estamos ya en la decadencia del verano, ¿no? Entonces, Tienes verde, man. ¿Qué? ¿Cómo? No sé, te veo algo verde vos tenés. No, sigue adelante, no puedo. Bueno, en mi casa de verano les quería contar de uno de mis grandes fracasos, que fue cambiarle el marketing a la festividad de Halloween. Fui contratado en el año 1920. Está bien, sí, clarísimo. Puede ser la internet. En los Estados Unidos para modificar un poco la historia de Halloween. Todos sabemos que Halloween es una época en la cual hay la finalización del verano, el comienzo del invierno, y como que se acortan los muros, se aplanan los muros entre el mundo de los vivos y el mundo de los muertos, ¿no? Y a mí me pareció que era, digamos, una buena oportunidad para el juego de la manzana. Un marketing distinto. Sí, tanta calabaza. Hablemos de la manzana. Okay. Hablemos del meneo de la manzana. No, Balducci. Sí. Pero ¿sabes lo que es el meneo de la manzana, no? No, pero lo quiero saber. El meneo de la manzana es un juego característico en el que una serie de pretendientes, ¿sí?, intentaban hincarle el diente a la manzana para quedarse con la señorita, con la mano de la señorita. La mano y todo el cuerpo de la señorita, digamos. Consensuado. Consensuado. Oh, ya. Sí, no, consensuado también, y además haciendo gala de cierta inteligencia, porque había algunas adivinanzas que le daban la oportunidad al caballero en cuestión de intentar hincar el diente en la manzana para quedarse con la mano y todo el resto del cuerpo, porque no era que solamente le dábamos la mano de la chica, le dábamos todo el cuerpo. Era una oportunidad para concretar nuevos matrimonios, y debo decir que pifiamos un poco. El marketing no fue muy bueno. Tal vez tendríamos que haber hecho algún tipo de asociación con algún centro odontológico, porque había muchas pérdidas de incisivos en este juego de la manzana. Ay, no. En esta época. Y me queda poco tiempo. Me gustaría que el aire no se transformara tan rápido en esto que se está transformando. Ya. Sí, mira, ahí lo vi. ¿Lo viste? Lo vi. Mira, ahí lo escuché. Lo están viendo, lo están escuchando, Sí. porque verlo se corporiza. Y en cierta medida, Halloween era una oportunidad para hechizar con el amor. Y esto es justamente lo que le decían algunos de los pretendientes luego de hincar el diente en el meneo de la manzana a la susodicha. Te hechizaré. Y te hechizaré es el tema de la obra Balducci, que interpreta mi queridísimo amigo Screaming J. Will Hawkins. Sí.
I Put a Spell on You suena en este momento en la hora Balducci para regocijo de todas las pretendientes. I put a spell on you.